King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya na ku man king Anak mung bugtung Jesucristo, a Ginu tamu. Kigli lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, inyang katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni. Ampon ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu kami pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ning mayap a pastul. Pakaluluan mu. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangaralan na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanas. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangkorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni. Ampo ning ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ming kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami pung ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie mi, yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ika pung ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralam keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan, balikdan mu kami karetang mata mu mapapakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santa Mariang Indu ning Dios. Ba ming apangintulun na bang na ning pengaku nang Ginu tamung Jesucristo. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan na pangasubli nang mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atulduan ming daptan ning kalamnan dalangin a kamtan ning pangaku ra. King uli na mu rin Jesucristo a Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. celibat this hostium, bella premunt hostilia, dare ob urbe auxilium, uni Trino que Domino, sit sempiterna gloria. Tibi tam sine termino nobis dona in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Alang anggang larawan ning Dios a kakatas-katasan, ika ing sala ning sablang sala. Tune Dios, keka tagapagligtas, ing sablang kapurian at ligaya, at magari ka king yatu at banua. Pablasang ika mu, bayu megumpisa ing panaun, ing parating seniru ning kapaninayan ning tau, tutung makatuliran ing pamamie ning Ibpa keka, king pamamahala karing balang bansa, tribu at dayi. O sampagang beit ning metung a birhen, o bunduk ding sablang king yatu migmayin, batung mebaldug karing kabundukan, at mitakpan yang yatu king kekang degulan. Ing layi ning yatung misumpang manabu, lalam nang upaya ning mapanalipan, aligtas mi ya mu rin king takdang panaun, at kekang inatbus para king Ibpang atyu king katasan. Talapamye batas, maestro at pari, kekatamung Ginu, kanyang kekang lagyu, tune makabage deti nang titulu, Ari ding ari't Ginu da ring ginu. Misulat king daya, king kekang imalan at sadsad king lutu. Kekang kapamahalan, taimtim a pusu, kekaming pupurian. Ing pamanyakup mu karing sablang tau, makatuliran ngan. Ing tune ligaya, datang ya karelang alang kapilisian. Nung ing pangari mu, tanggapan da't ika ing karelang ginuan. Keka, Ginung Jesus, Ari na ning yatu, ing sablang ligaya't dangalan a tutu, makanyan mu naman king Ibpa't Espiritu Santo, king sablang panaun, manggaman kapilan. Amen. Jesucristo ing kekatamung Ginu. Akamtan ne ing titulung Ari ding anggang ari. E mu bukud king keyang pamanagumpe, kapamilatan na ning keyang pamanatbus king krus. Dapot lalung maigit maulaga, uli ning pangapante na ne king Ibpa na, pigkalub na keya ning Ibpa ing sablang upaya a king banua at king yatu, at ganap ing keyang upaya karing sablang lelangan. Pibule-bulayan tamu kabang pakiramdaman tala ring makaunang amanu ning salamista a mibulalag kekatamu, king sablang bage atyu king lalam nang upaya ning Ginu a kekatamung Ari. Ing Ginu mag-ari ya, o yatu, magsaya ka. Ikong sablang pulu, tumula kayu, tumula kayu sa. Ing biga at dulum makapatulug king Ginu, manalumpakan king kabanalan at alang pamangyabiran ing pamag-ari na. Atyu mumuna na ing api, sisilaban na lang makapadurut nang kalaban, ing kildap, napasala na ing yatu, ing yatu, gagalgal ya panakit na. Malalaso lang anting kandila ding bunduk, king arapan ning Ginu ning mabilug a yatu. Ing kekang katuliran sasabian na ning banua, sablang bansa akakit da ing ligaya na. Mabibili king karaniwan ding sablang sasamba karing idulu, detang magparangalan karing idulu rang alang kabaldugan, ding sablang dios, daduku la king arapan na. Ing Zion makiramdam ya at matula ya, at ding siudad ning Juda magsaya la. Uli ring kayatulan mu, O Ginu. Ginung mayupayang tutu, ari na king alang mabilug a yatu. Maigit ka karing sablang dios a e tutu. Kaluguran na la ring Ginu retang masama king e mayap. Ing bie ding memalen na ingatan na, liligtas na la karing gamat da ring taung e mayap. Saslag ing sala para karing banal, at ing tula karing mayap a pilubluban. Tumula kayu king Ginu, ikong sablang banal, at ing banal nang lagyu kekayu yang pasalamatan. Manalangin tamu. Idaun tamu king Dios a kekatamung Ginu ing pamanyamba tamu king kapurian at kasuyuan. Dalit tamung kapurian king Dios, dalit tamung kapurian king kekatamung Ari. Uling ing Dios ari ne ning meto sikluban, dalit tamung kantang kapurian. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, O Ginu, balikdan mu ing kekaming daing. Pakiramdaman mu ing panigapu mi king kekang kasaupan, kekaming Ari at kekaming Dios. Ika ing bukud sikanan ding malulupig, at e mu paimburisan ding manintun keka. O Ginu ning sikanan, pakiramdaman mu ing panalangin mi, mekeni at ipakit mu kekami ing kekang ganaka, at ibie mu ing kaligtasan mi. Ding bansa milugmuk la king pusali, at ila mismu ing ginawa, king patibung a inumang da, ding bitis da ilang mesilu. Mibangun ka, O Ginu, e me paintulutan magluid ning ninumang tau, atulan mo ring sablang bansa king arapan mu. Ing marok a tau pagmayabang na ing keyang kasakiman, at ing sakim lalapastanganan ne, at sasakwil ing Ginu. Mibangun ka, O Ginu, itas me ing kekang gamat, ipakit mu karela ing ika mu ing bukud Ginu, ing matas dili king mabilug a yatu. Ding sablang sikote ning yatu agaganaka ra at magbalik la king Ginu, ding sablang lipunan ding bansa duku la arapan na. Uling ing Ginu ya ing makikayupayan at mag-ari karing sablang bansa. Pagkaluban no sanang sikanan ning Ginu ring keyang lelangan, panuanan no sana ning Ginu ding keyang lelangan king kapayapan. Mekeni Ginu, at ipakit mu ing kekang ganaka, at pagkalub mu kekami ing kekang kaligtasan. Bustan mung ding banua tumula la, at ing yatu magsaya ya, uling ing Dios datang ya, datang ya ba neng panibalan ing yatu. Dalit kong masaya king Ginu, ikong sablang labuad, magkanta ko king mitmung tula, arapan ning kekong Ginu, ing Ari. Purian ye ing Ginu, ikong sablang bansa, paligayan ye, ikong sablang tau. Uling ing keyang ganaka kekatamu alang pang-uman, at ing katapatan ning Ginu alang kayangganan. Manalangin tamu. O Ginung Dios, lelangan mu ing sablang bage, kapamilatan ning ala at mikasimpatya kami king kekang upaya. Ika ing kekaming Ari a bukud mung mayap at maganaka, makatuliran, mayupaya at alang angga. Ipagkalub mu king ding sablang tau keti king yatu, akilala ra ka at aluguran antimong karelang Dios at alapan at bus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak a kekaming Ginu. Amen. Amen. Ing Anak ning Dios dinatang ya keti king yatu, antimo ing pangaku ning Dios. At miganyu yang tau king sepupunan ning kabanal-banalan a Birhen Maria, ing makapayan a Ari, a malambat nang panenayan ding memalen ning Israel. Ya ing mitalakad king kayarian ning Dios keti king yatu, at tumipun karing keyang anak lalam ning keyang kalingapan. Kapatad adorador, pibule-bulayan tamu iting maragul a katutuan, kapamilatan ning pamakiramdam makapauna king amanu ning Dios, king panasbuk ning Isaias a propeta. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing balayan a lalakad king karalumduman, menakit yang metung a maragul a sala, karing manuknangan karing labuad ning danum. Sinlag ya ing sala, pigdala mung dakal a tula at maragul a pamagsaya, matutula la king arapan mu. Antimo king aldo ning pamamupul, kalupa da ring migwagi king labanan. Neng pirarakayanan da ing karelang asamsam, pablasang ing paud a karelang pupusanan, at ing tambuyuk a makabalate karing karelang pago, at ing barug ning manalipan karela sinira me, antimo king panaun ning Madian. Uling balang sapatus a megamit king labanan, balang balabal a milulun king daya, masilab la at miyugse king api. Uling ing mibait ya kekatamu ing metung a anak, a miyabie ya kekatamu ing metung a anak. At king keyang pago, atyu ing pamanibala, at mayaus yang makapagmulalang talausuk, Masikanan a Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan, laganap ing keyang kayarian, at alang angga ing keyang kapayapan. Lukluk ya king luklukan ning Aring David, at king keyang kayarian, ba neng patatagan at pasiknangan king karampatan at ustisya, manibat ngeni at manggaman kapilan. Matupad iti king pamagpunyagi ning Ginu karing sablang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Putunganan meng ligaya at dangalan, O Ginu. Pepailala mu ing sablang bage king keyang upaya. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad na ning danuman, pekatagik ne talakad libutad ning dayat malat. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk na ning Ginu? Ninu ing matulid lungub kilub na ning banal nang templu? Ya itang malinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran, king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ding taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ding pasbul ning siudad a matua na, pakabuklat yu la, uling lungub ya ing Ari na ning ligaya. Ninu wari iting Ari na ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginung mayupaya. Tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Ding lumang pasbul ning siudad, pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Ing Ginung mayupaya, ya ing Ari nang ligaya. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Putunganan me king ligaya at dangalan, O Ginu, pepailala mu ing sablang bage king keyang upaya. Dalit tamung kapurian kang Kristo a kekatamung Ari. To Jesus Christ, our sovereign King, who is the world's salvation, all praise and homage do we bring, and thanks and adoration. Thy reign extend, O King benign, to every land and nation. For in thy kingdom, Lord divine, alone we find salvation. Maluat a panaun bayu ya dinatang nang Jesus, ding propeta bilalag da nang makapauna ing panyatang ning Mesia. A isaplala na ning Ibpa maigit karing sablang lelangan, kapamilatan na ning pamamuntung nang korona keya bilang ari. At inutus na karing sablang atyu banua at king labuad ing siglaud la king arap at na bilang kagalangan. Tahimik tayang piguna-gunaman iting katutuan, kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu ning propeta Daniel. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Daniel. King bisyon a akakit ku king kekabanan ning bengi, ikit ke ing metung a balamu tau, lalapitan na ku, makapadurut ya king biga, at minta ya king ketang mabie king kapilan pa man, at migpakilala ya, midinan yang kayupayan, dangalan, at upayang ari, bang suyuan de ring tau da ring bansa, lahi, at salita. Manatili king kapilan pa man ing kayupayan at e ya miwakasan ing kayarian na. Ing mayap a balita ning Dios. Kapurian keka, O Ginu. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ing Ginu makapiblas ya, makagani ya king sikanan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Wa, ing yatu matatag ya, e dapat makimut. Ing trono mu mitalakad ya keta pang minuna, ika ing alang angga. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ding kautusan mu siguradu la, ing kabanalan makabage ya king bale mu, O Ginu, manggaman kapilan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Kinabus na katamung Jesus para king keyang kayarian, king alang anggang misnang dagul, ngana wari, king keyang dayang minagus king krus, kapamilatan na ning lugud migtagumpe ya king yatu, at migari karing pusu ra at kaisipan ding tau. Pakiramdaman tala ring amanu na ning dakilang apostol San Pablo. Pamamasang ibat king sulat na San Pablo karing tau Colosas. Pasalamat kayung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mirakayanan king sadya na ning Dios ning kayarian ning sala para king balen a pinili na. Uling linigtas na katamu king upaya na ning karulumduman at linapit na katamu king kayarian na ning Anak nang pakamalan, a mipaligaya kekatamu. Ngana wari, mipatawaran la ring kasalanan tamu. I Kristo ya ing larawan na ning Dios a mayayakit ya at ing pangane na ning metung a lelangan. King kapamilatan na ning Dios ing sablang bage atyu banua at ing keti king yatu, ing sablang mayayakit at e mayayakit, pati na ring kayupayan a espiritual, ding ginu, ding pamuntuk at ding upaya ning sabla-sabla, melalangan king kapamilatan na at para keya. Atyu ne bayu melalang ing nanu pa man, at miyabe ing sablang bage king kapamilatan na. Ya ing buntuk ning iglesia a katawan na. Anti na ning ya ing panibatan na ning bie ning katawan, ya naman ing pangane karing sablang mipasublian mie, ba ya ing maging mumunang dili karing sabla. Ing Dios mismu birian na king ing mabilug nang pangadiosan, manuknangan ing Anak, king kapamilatan na ning Anak, tinggap ne ning Dios king sarili na ing meto sikluban. Tinatag na ning Dios ing kapayapan king kapamilatan na ning Anak nang mipaku king krus. Uli na niti, ikua nang abalik ning Dios king sarili na ing sablang bage, maging ing keti king yatu at maging king karin king banua. Uling ing kabilugan a kadiosan atyu king katawan ning Kristo, at ikayu king pamanyabe kang Kristo, miganap ing kekayung bie, makapaigit yang e palak karing pamuntuk at upaya karing banua. Ing mayap a amanu ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu. Ing sentru na ning kekang kayarian ya ing sentru na ning katuliran. Uli na niti, ding tau purian da ka manggaman kapilan. Maglapo yang malagung amanu ing kakung kaisipan, kabang ing ari kaku yang pagkanta. Ing dila ku kasing bilis ne ning panyulat ning mayap a talasulat. Karing sablang anak da ring tau, ika ing masanting dili, ing pamagsalita mu makawili, parati na kang bendisyunan ning Dios. King kekang awakan, kekang espada itakas mu ne, o aring makapayan, maslag ka at tune marangal. Sulung maglakbe na kang mitmung kamalan, ban magtagumpe katutuan at katuliran, magtagumpe ka uli ning kekang sikanan. King kekang paslu, mangataram la ding pusu ring kasalang ilang karelang tuturan, sablang bansa, siklaud la ngan king kekang arapan. Ing kayarian a kekang tinggap king Dios, manatili ya king kapilan pa man. Ing pamanyakup mu mitmung katuliran. Kaluguran mu ing katuliran at kekang kasaman ing dewakan. Iti ing sangkan nung bakit ing Dios, a kekang Dios, pinili na kang pinagkaluban dakal a tula kesa kareng aliwa, ing susulud mung imalan, babau king pabanglung mira, aloe at kasia. King palasyu mu, king garing pela mutian, karin ka panigtigan, karing damas king kekang palasyu, kabilang la ding prinsesa, at king dane mung wanan, ing kekang reyna, karin ne man. Gintung dalise la ring alahas na. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu, kekang kamag-anak at kabalen, keka la ngan kalingwan, bustan ing leguan mung tagle, yang pagnasan na ning ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Ika, o ari, mika marakal kang anak a lalaki, ban karing pipunpunan mu, manalili la at maging ari. Gawan mu lang mamuntukan a miral king meto ketawan, at parati ra kang purian ding taung dakal. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing sentru na ning kekang kayarian, ya ing sentru ning katuliran. Uli na niti ding tau purian da ka manggaman kapilan. Manalangin tamu. Pasalamatan ya ing Ginu tamung Jesucristo, ing kekatamung Ari, king panyatang na keti king yatu, ban neng italakad ing kayarian ning Dios karing pusu tamu. O Ginu, pupurian mi ya ing kekang lagyu, ban samban de ring bansa king mabilug a yatu. Ika ing kekaming bie, o Ginu, at dinatang ka, ba mong dinan bie ring tau. Pasalamatan da ka, Jesus, a kekaming Ari. Pepasalan mo mata ring bulag, sikanan karing pile, panandaman karing maklak, kapaldanan karing makilepra, ampon karetang mete na. Ika ing talapamatula karing lanta, ligaya keka, o Jesus, ing Ari da ring sablang ari. Ing kekang bie ginamit mu king pamanyapat mayap karing tau, pablasing ing kekang upaya at sampat a pusu, makapatungkul lang parati king pamanulu karing katawan at kaisipan a makikapanandaman. Ika ing pagsakdalan ding magkakasakit at mangailangan, kapurian keka, o Jesus, a kekaming Ari. King mebalung indu, pepasublian meng mie ing keyang anak, king kutkutan, pepatikduan meng pasibayu i Lazaro. Ika ing Ginu ning bie at kamatayan, ninuman ing makiramdam keka, mie ya kapilan man. Ligaya keka, o Ari ding sablang ari. Dinaun me ing sarili mung bie king krus, ba ming kamtan ing bie alang angga. Ika ing kekaming bie at pangasubling mie. Pasalamatan da ka, o Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ing kayarian mu e ya para king yatung iti, dapot metung yang kayarian a mitmu king kabanalan at grasya. Kinabus mu kami king pangayalipan king kasalanan, at gewa mu kaming pinili mung balayan. Misamban ka sana, o kekaming Ari. Ing kekang kayarian, kayarian ne ning kapayapan, metung a kayarian ning ustisya, kayarian ning lugud. Panimunan mo ring sablang tau keti king yatu, kapamilatan na ning batas ning kekang lugud. Pasalungan mu ke sa king lugud ning kekang kaburian, o Jesus, Ari ding sablang ari. Manalangin tamu. O Jesucristo, Ari ning talapagligtas ning meto ketawan, inalbus mu kami kapamilatan ning kekang daya. Sinupil me ing kamatayan kapamilatan ning sarili mung kamatayan, at kapamilatan ning kekang pamanyubling mebie, binie mu kekami ing alang anggang bie. Ipagkalub mu karing sablang taung magnasang manakit keka, busal ning kamaganakan, kamangmangan, ing sala Atagpuan de ing katutuan tungkul king kekang kayarian, at ing grasyang mikapangsangmetung king buklud ning pamikalugud at kapayapan. Aduan mi iti king kekang Ibpa, king lagyu mu. Amen. Amen. I Kristo e meging ari ning Israel bayang manyingil buis o magkalub sandata karing sundalus para lang kubkuban ding kasalang. Meging ari ya bayang mag-ari karing kaladua da ring tau, karing kaisipan da ampong pusu. Usukan na ya la tungkul king alang angga ba na lang adala king karian banua. Ing kayang karian e ya keti king yatu. Ya mismu ing sinabi, ing kayang karian atyu king aliwang kakarinan. Pakiramdaman taya ing Ebanghelyu nang San Juan, a nung nune lalarawan ing pangalitis nang Kristo. Pamamasang ibat king Ebanghelyu agpang kang San Juan. Pasibayu yang linub king palasyu i Pilato at inaus ne i Jesus. "Ika ing ari da ring Judio?" nganang kinutang keya. Mekibat ya i Jesus, "Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku?" "Judio ku wari?" nganang kinutang Pilato. "Dela ra ka kanaku ring sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring saserdote. Nanu waring depatan mu?" Pekibat nang Jesus, "E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, ding kanakung talasuyu makilaban la ban e ku miyabie karing Judio. Dapot ing kanakung kayarian e ya king yatung iti." "Ing buri mung sabian," nganang Pilato, "metung ka pin ari?" Mekibat ya i Jesus, "Ika ing sinabing ari ku. Iti ya ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kapamilatan na ning sablang bansa ning yatu, mipanuanan la ring sablang bansa, mibulalag da ing keyang ligaya. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matula lang pamangabiran, king kekang ustisya, dakayan me sana, ban king mipnung katuliran, keka yang pamahalan, ing kekang balayan, at karing mayalipit, ibie na ing katuliran. Mananu na sanang ing labuad magkalub yang dakal a kanwanan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ring ari ing katuliran da ring atyu king kakaluluan, ding king kalipitan keya lang saupan at ding manalipit karela lang lupigan. Antimo ing aldo at ing bulan, makanyan ya sanang manatili kapilan man ing kekang aring pakamalan. Maging anti ya sa king uran at didilig king marangle, at anting patak ning uran para king yatu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingatbang-atbang dagat at manibat king ilug ning Eufrates, angga king sikote ning yatu. Sumuku la sa keya ding keyang kasalang, at magpakumbaba arapan na, ding ari ning Espanya, at ding aliwang kapuluan, buwis da king ari ibie ra, ding ari ning Arabia, at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya, ding sablang ari, duku la arap na, at sablang bansa, sumuyu la king kayarian na. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung at ding taung mipayemburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring mayna at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Karing mapanlupig at tampalasan, liligtas na la uling ding karelang bie maulaga la keya. E ya sa makalingwan ing lagyu na kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa na ning aldo. Mananu na sana ding bansa, aduan da ing bendisyun na ning Dios, anti ing gewa na king ari. Purian ye ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud pepalto karing makapagmulalang dapat. Purian yu ang alang angga ing mayupaya nang lagyu, mananu na sanang kumatmu ya ing yatu king ligaya na. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Keya ding sablang bansa ning yatu mipanuanan la, ding sablang bansa ibulalag da ing keyang ligaya. Manalangin tamu ngeni king Ibpa kapamilatan ning kekatamung Talapamilatan at Ginu, Jesucristo, sabian ta keya: Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Pasalamatan da ka uling manibat pa king alang kayangganan, pinili mu kami antimong kekang balayan, at inaus mu kami ba miyang tanggapan ing ligaya nang Jesus a kekaming Ginu. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Pisanmetungan mu la ring sablang magdala king lagyung Kristiano, maging metung la sana king kaisipan, king pamagsalita king katutuan, at maging metung la pusu king tapat a pamagsilbi. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Miglalang king metung sikluban, a nung nu ing Anak mung mikatawan tau, matula yang megobra kambe da ring kayang kaparang tau. Pakaluluan mu la ring magdulap king karelang pamangan, king pawas na ning karelang kanuan. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ika ing panibatan ning sikanan at tetagan, Ginu, itatak mu king kekang kaisipan ding mitagulaling king sarili na king pamagsilbi karing kapara rang tau. E mu paburen miminalub, pauli na ning kabiguan a pamikakaintindi. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ika ing kakaluguran ding sabla, mag-ari ka kapamilatan ning lugud at kayapan king pamilya ning banua. Iligtas mu ring kekaming pamilya, tuknangan, ampon ding anak mi at ding sablang magdulap king kekang pamagpalang lugud. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ibie mu ing pakalulu mu karetang mete na. E mu paintulut ing mag-ari ya karela ing marok a espiritu. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, Ari ning sablang panaun, king kekang mapansintang ganaka, pakiramdaman mu ing aklis na ning kekang balayan, at ipagkalub mu ke ing kapatawaran king kasalanan. Mananung ing kekang grasya dagdagan na ing keyang pamikirake king mapagsilbi keka, at king kalingapan mu ilako na ke ing takut at kalingasngasan. Aduan ming masipit keka ing mibie-bie ke sana king katapatan keka. Ban keta, misan a aldo mibilang kami king pila da ring mipanuanan king alang angga, kaligayan king kayarian banua, king aring alang kayangganan, alang kamatayan at e mayakit. Bukud mung Dios, keka ing dangalan at ligaya angga king alang angga. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Jesucristo ing tapat a testigu, ing mumunang diling sinubling mebie at migari karing sablang ari keti king yatu. Kaluguran na katamu at king uli ning kamatayan na, gewa na katamung malaya karing kekatamung kasalanan, at gewa na katamung kayarian ding pari, ban sumuyu king Dios na at Ibpa. Kang Jesucristo ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Pakatandanan yu iti, datang ya libutad da ring biga, akit de ring sabla at pati na detang tinandus keya. Tumangis la ring sablang bansa na ning yatu, ula na ning depat da kang Jesucristo. Iti ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios mayupaya, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning panaun a daratang. Purian taya king mabilug tang pusu king panalangin ning kapurian. Panalangin ning kapurian. Ing Dios ning banua mitalakad yang metung a kayarian a maglasak at sumakup karing sablang kayarian, at ya ing manatili manggaman kapilan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan ampong sikanan, ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e ya mugun. Ing trono mu, o Ginu, matatag ya manibat na kanitang minuna, at ika, atyu na ka bayu pamigmula ing sabla-sabla. O Ginu, king kalalaman ning danuman, meramdam ing siwala na. Tinas ne ing siwala na at meramdam ya. Maygit pa king alingongo ning dakal a danuman, at mayupaya king alun ning kadayat-malatan, ing pamag-ari ning Ginung Makapayan. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan sidsad ya king kabanalan kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man anggaman king alang angga. Amen. Ing Dios ning banua mitalakad yang metung a kayarian a maglasak at sumakup karing sablang kayarian, at manatili yang makatalakad kapilan man. Ing Ginu pegkaluban neng upaya, dangalan at metung a kayarian, at ding sablang tau, bansa at sablang dila, dila ra magsilbi la kaya. Dalitan me ing Ginu, o meto yatu, king mipnung tula, suyuan ya't samban, lumapit ko king Ginu, kambe ring masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ding pasbul ning templo na kekayu lang luban, kambe ning pasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian, pasalamatan ye at purian. Uling ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man anggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu pigkaluban neng upaya, dangalan, at metung a kayarian, at ding sablang tau, bansa, at salita, magsilbi la keya. Ing mabie danum magus manibat Jerusalem, at ing Ginu maging ari ne ning mabilug a yatu. O Dios, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan, ing mabilug kung pangatau kakawa ya keka, ing kaladua ku pagnasan na ka, mengari kung melangi at mengabtak a gabun kakawa keka. Paintulut mu ing akit da ka king banal mung santuaryu, pakit mung kekang kaligayan at kaupayan. Ing lugud mung alang kupas mayap yang e palak king bie, inya purian da ka. Pasalamatan da ka kekaba ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya, antimo neng ating piesta, dalitan da ka karing masayang kanta ning kapurian. Gaganakan da ka kabang makakera ku, kilub ning kabukas ika ing isipan ku. Uling parati mu kung saupan, king lilung da ring pakpak mu, karin masaya dalit ku. Keka, e ku bisang kawani, uling niligtas da ku ring gamat mu, dapot detang bisang makamate kaku, mabaldug la king kalalaman na ning yatu. Mangamate la king labanan at king bangke ra kanan da ring asung gubat. Dapot ing ari magsaya ya king Dios, at ding sablang mangaku king lagyu na, paligayan de, uling asbuk ding malaram misara la. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing mabie danum magus manibat Jerusalem, at ing Ginu magari ya king yatu. Mibulalag ya angga karing sikote ning yatu, at ing taung iti mayaus yang kapayapan. Pustan yu ding sablang lelangan, purian de ing Ginu, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong banua, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong anghel ning Ginu, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang danum, babo ring banua, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang kuta ning Ginu, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, aldo ampon bulan, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, sablang batuin ning banua, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, sablang uran ampong ambun, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, sablang angin at tutyup, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, api ampong pali, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, manduluk at pali at matinding dimla, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong ambun at mababalagdug a niebe, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, bengi at aldo, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, sala at dalundum, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, yelu at dimla, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, iladung danum at mananabung yelu, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, kildap at ulap, paligayan ye, at purian kapilan man. O yatu, purian me ing Ginu, paligayan me, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, bunduk at bunduk-bundukan, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang tutubu king gabun, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, daya at malat at kailugan, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang batis, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang balyena at sablang kakawe king danuman, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang ayup king angin, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang baka at animal a malyap, paligayan ye, at purian kapilan man. Ikong sablang lelangan king yatu, purian ye ing Ginu, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian me ing Ginu, o Israel, paligayan me, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong pari na ning Ginu, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang alipan ning Ginu, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang tau a makiespiritung makatuliran, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikayung banal at makipusung mapagkumbaba, paligayan ye, at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, Ananias, Azarias, at Misael, purian ye at paligayan ye, at purian kapilan man. Purian taya ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo, paligayan ye at purian ing Dios, migit king sabla, mangga man kapilan. Mibulalag ya angga king sikote ning yatu, at ing taung iti mayaus yang kapayapan. Ding bansa ampong kayarian a e magsilbi keka mawala la, deting bansa malasak la, at magari la king metung a disyerto. Purian ya ing Ginu. Purian ye ing Ginu manibat king banua, ikayung manuknangan king kakatas-katasan. Purian ye ikayung sablang keyang anghel. Purian ye ikayung sablang sundalus na banua. Purian ye aldo at bulan. Purian ye ikayung sablang saslag at batuin. Purian ye kakatas-katasan a banua at ikayu danuman babo banua. Bustan yung ila ngan purian de ing lagyu ning Ginu. Minutus ya at melalang la king aus na mapilmi la lugal king kapilan pa man at e la malyaring e mamintu. Purian ye ing Ginu manibat king yatu, ikayung dambuhala king dayat malat at sablang kalalaman, ikayung kildap at lipatu, yelu at biga, at masikanan a angin a mamintu king keyang kaburian. Purian ye ikayung bunduk at bunduk-bundukan, ikayung dutung a mamunga at ikayung kagubatan, ikayung sablang animal, matunud at malyap, ikayung sablang gagapang at susulapo. Purian ye ikayung ari at sablang tau, prinsipe at sablang mamuntukan, ikayung kayanakan a babai at lalaki, matua, pati na ring anak, mangalati. Bustan mu lang purian de ing lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na megit ya karing sablang lagyu, ing keyang ligaya lalagpas king yatu at king banua. Ya ing minye sikanan king bansa na, inya sabla nang memalen karela yang purian, ding memalen ning Israel at tunang pakamalan, purian de ing Ginu. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding bansa at kayarian a e magsilbi keka mawala la. Deting bansa, malasak la at mangari la king metung a disyerto. Miyabie sana kekayu ing grasya at kapayapan a ibat king Dios, ing Dios na ning Miyabie sana kekayu ing grasya at kapayapan a ibat king Dios, ing Dios ning kasalukuyan a panaun, ning milabas at ning paintungul, a ibat karing pitung Espiritu a atyu arap ning trono na, at ibat kang Jesucristo, ing tapat a testigu, ing mumunang diling sinubling mebie, a mag-ari karing sablang ari keti king yatu. Kaluguran na katamu, at king uli ning kamatayan na, timawa na katamu karing kekatamung kasalanan, at gewa na katamung lahi da ring ari at saserdote, bang sumuyu king kayang Dios at Ibpa, kang Jesucristo. Uli na nita, miyabie ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Pakatandanan yu iti, ya ing datang busal da ring biga, akit de ring sabla, pati na retang tinindus keya, tumangis la ring sablang bansa na ning yatu, uli na ning depat da keya. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas at ning paintungul. Kristu tana ne wawasiwas matas. Ing bandera ning tagumpe keyang tinggap, bansang mamu, sambang alang likat, king Ari ding ari, mamuri kang ganap. Kaya na keti, e ya miras, keya keng pamaglasak, patakut at puwersa, nune ketang krus, pibitayan na, bukud mung king lugud na, lugud tau misalba ya. Ngeni atlung ulit bansang mipanwanan, ding utus nang Kristo keka lang tuparan. Batas keting yatu dapat dong parisan, ding utus ning banua matibe sandigan. Ing pamagrebelde, karin e mu akit, pawang kayapan, nukaman malikid, ing pamitimanan, misusumangid, karing balang lugal, ing bie matahimik. Ing pamiasawa tapat at matibe, anak a sisibul pawa lang dalise, maunlad la naman maluka rang bale, uling atyu karin kabanalan tune. Salang malambat nang keka panenayan, ibie mu na kekami, aring mipnung dangal, abiyag mung yatu, keka yang pabustan, samba at mibie-bie, mipnung kapayapan. Ing sablang ligaya tanggapan mu, Ginu, yatung kabilugan keka ya manginu, ligaya king Ibpa at king Parakleto, napun, ngeni't bukas mapupus mang yatu. Amen. Ing keyang kayarian mipakilala ya at alang kapupusan a kapayapan. Ing mumunang sinubling mie karing mete, at ing ari ding sablang ari keti king yatu, gewa na katamung metung a balayan para king Dios a keyang Ibpa. Aleluya. Mipuri ing Ginu, Dios ding Israel, uling dinalo ne at siklungan ing keyang balayan. At pepalto ya para kekatamu metung a mayupayang talapangabus, metung a palipi nang David a keyang alipan. Antimo ing pengaku na ibat pa king mula, king kapamilatan da ring propeta, king ikabus na katamu karing kasalang tamu at king upaya ra ding sablang masama kekatamu. Sinumpa ya king pakitanan nong pakalulu ring pipumpunan tamu at ganakan na ing keyang banal a pangaku. Iti ing pengaku na't simpa kang Abraham a ibpa tamu, simpa na king iligtas na katamu karing kekatamung kasalang. Ban king upayang asuyuan tayang alang takut, ba tamung maging banal ampong matulid king arapan na king galing aldo ning bie tamu. Ika, anak, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan, pablasang magpasimuna ka king arapan ning Ginu, ban isadya me ing keyang dalan. Ban king upayang ituru mu king keyang balen ing ila mikabus la king kapamilatan ning pamamatawad na karing karelang kasalanan. Uli ning maragul nang pakalulu ning kekatamung Dios, dalawan na katamu ning maslag nang aldo ning pangakabus, at sunlag ya ibat king kakatas-katasan a banua. Sunlag ya karetang mabibie king maralamdum nang lilung ning kamatayan, at ituntun no ring bitis tamu king dalan ning kapayapan. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga king alang angga. Amen. Ing keyang kayarian mipakilala ya, at alang kapupusan ing keyang kapayapan. Ing mumunang sinubling mebie karing mete, at ing ari ding sablang ari keti king yatu, gawa na katamung metung a balayan para king Dios a keyang Ibpa. Aleluya. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, birian mu king ing sablang bage mibalik king pakamalan mung Anak. Ing Ari ning meto sikluban, malugud mung ipagkalub king ding sablang tau keti king yatu, a misalbag-salbag pauli ning pamanyugat ning kasalanan. Pailalam na sana king maganaka mung pamamalakad, ya a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Espiritu Santo, Dios manggaman king alang angga. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Panigapu king lugud nang Kristo. Ing kasalanan susugatan ne ing pusu i Kristo, lalako ne karapatan ding dibinung bie ing tau. Sasamsaman ne ing masanting diling regalu, mikakasala ya king ustisya ning Dios. Aduan tamu king Ginu ing keyang pakalulu para kekatamu, para karing sablang Kristiano ning kekatamung bansa, at king anggang kasalanan ning yatu. Ginung Jesus, dungdungan mu kami karing mata mung mapamakalulu at mapamakatawad. Panamdaman mi ing makasumami ming kalapastanganan, ing keyalan dang katapatan ding kapatad ming babai ampon lalaki, at tatalakaran mi king kekang arapan. E mu lalawan ing kababan ding kekaming sarili, nune king lugud mu a minutus keka, ban pamate king krus. Para king e abut isipan a kaynan mi, pauli ning keyalan masabal at pamisawili mi king kekang tuturu. Patawad, Ginu, patawad. Para king pangabalam ning pamamanggap mi king sablang kayadwanan mi, para king urung sulung a pamanintun mi king kekang dalan, para karing sumbagal a bibili mi arapan ning kekang lugud, para king telotsan a pepakit mi neng ating maili kekami. Patawad, Ginu, patawad. Para king dimlan ning lub mi king dapat kabanalan, para king pangasira mi lub arapan na ning sakripisyo, para king temaran mi king pamanyapat mayap, para king kelan ming katapatan king pamanyupil karing kekaming kakulangan. Patawad, Ginu, patawad. Para king kelan ming masabal king pamagdulap kaladua para keka, para king pamagala ming bulad arapan ning pamanuligsa laban king Santa Iglesia. Patawad, Ginu, patawad. Para karing dakal a bininyagan a e makakilala keka, para karetang makibalu keka, dapat e ro papansinan ding patakaran mu. Para karing dakal a Kristiano a e sasamba keka neng aldo Domingo, para karing lalapastangan king banal mung lagyu. Patawad, Ginu, patawad. Para karetang mimisip manakit lang tula king pamangawang kasalanan, para karing meging biktima ning marok nang pita ning laman, para karetang manalbe masagwa at manawang a pialben, para king bubunga ning eskandalu ning kasalanan. Patawad, Ginu, patawad. Para king kasalanan laban king ustisya, para karing magpasasa king luhu busal ning keyalan, kakaluluan at kalipitan ding aliwa, para king pamanabusu king upaya at pamagsamantala karing pagkakalulung karelang sasakupan. Patawad, Ginu, patawad. Para karetang mitatake king karokan karing alang malit, kambe ning pangaku rang alang katutuan a ligaya. Patawad, Ginu, patawad. Patawad, Ginu, at pakalulu para karetang lalung mangailangan king kekang grasya. Mananung ding sala ring kekang dibinung mata, e mo sa kakasuangan kekami. Ilapit mo keka rening pusu mi. Palablaban mu ing dibinung lugud mu, at para karetang alang pasalamat at pamanyalansang, ipanalangin ming mabiasa no sanang tumangis, mipnung pait at sumisi karelang kasalanan. Tune magbayung bie at apakiabutan da keka ing grasyang mate busal ning lugud mu. Amen. Manalangin tamu para karing mamamate. O mapamakalulung Jesus, milalablab king lugud karing kaladua, ipanigapu mi keka, kapamilatan ning lugud a maglapo king mapamakalulu mung pusu, at king panalangin ning kekaming nuan a Indu, mitimawa la sana karing dakal dang kasalanan, ding palpikasalang atyu ngeni magkakasakit, mitmung takut, miras king arapan mu. Panalangin para king balayan ning Dios. Manalangin ta ngeni para king miyayaliwa nang pamangailangan ning balayan ning Dios keti king yatu. Isaplala me at panuanan, O Ginu, ing Iglesia ning Dios, ban keta, tune yang maging maulagang kasangkapan ning kaligtasan busal ning yatu king kasalukuyan a panaun. Ing Dios pagkaluban ne sanang kapayapan, bukluran ne sa king kametungan, at ingatan nukarin pa man. Ibayu ne sikanan aldo-aldo, ban keta akua nong atay ding sablang tau, lalam ning mayubu nang pamanyakup Kristo. Bendisyunan ne ing kekatamung Santo Papa, i Papa Francis, ipagluwalu ne king sablang panganib, antabayanan ne king sablang obra na ning Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ring kekaming obispu, ding sablang kura paroko, a tuturu at magpastul king balayan ning Dios. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu la ring mamuntukan king kekaming gubyernu, ban keta tuntun la king lugud at ustisya Kristiana king nanumang munikalang pabambalen, ban keta miraling kapayapan king mabilug ming bansa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ring kalupa ming Kristiano, lalaki at babai, ban keta makitalamitam la at gunyak king apostolado ning Santa Iglesia at maging tune nong talapatutung Kristo, busal ning yatu king kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ring kekaming kayanakan, ban keta gunyat la at mambag king karelang beluan at gelingan king pamasulung da kabiayan at kabilian ding sabla ming kabalen. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan me ing kekaming bansa, ban keta sumulung ing pamipakapamalen at kabiayan at akua nang milunasan ning danup, kakaluluan at miraling ustisya sosyal. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mi ing obra ning adorasyon nokturna, ing pamanyamba king Santisimo Sakramento, busal ning kabengian ning kabibilugan a yatu, ban keta mandatila yang mamungang kayapan king lipunan ning panaun a kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ing apostolado da ring laiko, bendisyunan mu ring kapisanan at kilusan ning kekang Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu sa ing obra ning Adorasyon Nokturna Pilipina, itugtug mu kekami ing tune kabanalan, gawan mu keng tapat karing kekaming obispo, at danan mung tula at ganaka ing pamakiutus mi karing aliwa. Dinan mu keng tula at sipagan apostoliko, bang keta magkapilit keng lalu king pamilapit karing lalu pang dakal a lalaki kang Kristo. Ginu, pakiramdaman mu kami. Dinan mu keng Kristiano a lugud keka maigit king nanu pa man, kaladuang tune malsinta kang Jesucristo king banal a Eukaristia. Makasadyang magsakripisyo para king kekang pamag-ari, tapat king liparan, ing lugud nang Kristo ya ing mumutus kekami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mibabayatnan king miyayaliwang bage, malilyari king makapaligid, para karetang pekamatatag dili at maragul dili, pamagsakripisyung daraptan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang kulang dili tepangan kekami, para karing taung lalung mangailangan king kekang grasya, para king ditak dili agagawa at dimut dili pamagsakripisyu busal mi, para karetang ala nang bitasang linawan, uling isipan da tutu nang dakal ing karelang agawang kayapan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang daralan tuksu at migkapilit manatiling tapat king Dios, para karetang mayan padaig keng tuksu, para karetang dirimla king karelang kasalpantayanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang dimut dili masabal king kekang pamag-ari, para karing bibinyagan a e makakilala keka, para karetang e makaintindi kekami, o kaya malulunus kekami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kapayapan ning yatu at para king lubus nang pangamaoksi ning gera karing sablang bansa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, bendisyun mu ring masakit, ding pakakalulu, ding atyu karing sukulan, at ding sablang daralan kasakitan, at atyu king panganib. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, bendisyun mu ring sablang magdulap king katutuan, ding sablang mamaus king lagyu mu, ding magdulap kametungan king kandungan ning Iglesia mu, detang maglupig karing kekang talasuyu, pauli ning kelang balu at kabulagan at isip. Ginu, pagkaluban mu sanang kasalpantayanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing makapasubali ming kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing manukala nang apostoliko ning kekaming adorasyon nokturna. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapagnasan ning Santo Papa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, ika ing kekaming Ari, papakit mu ing kaluguran mu kami, king pamagkalub mu kekami, king sakramento ning kekang katawan at daya. Bilang kayablasan na niti, tatagulaling ming lubus keka ing kekaming sarili, kapamilatan na niting banal a sakramento. Italakad me ing buklud ning pamisanmetung at lugud karing sablang galamen ning Iglesia mu, ding pamilya da ring sablang adorador nokturna king kabilugan a yatu, lalam nang pangaibpa ning Dios. King pamamangan kaniting banal a pagkabie, tinggap mi ing grasyang lugud king metung at metung, antimong nung makananu mu keng liguran. Ike ngan sanang misulu-sulu kaniting bangketi, akua mi lang kilala ring sablang tau, antimong kapatad mi kang Kristo. Ing pamiyayaliwa king kule ning balat, king lahi, at king kasalpantayanan, e sa maging sumbagal king ganap nang pangapasyag ning kekaming lugud, at mananu na sanang ing lugud a gagampanan mi, miyabutan king aslag ning kekang grasya, iladlad nang e mu nanu karing sablang tau ing lugud ning banal a pusu mu, at lagyu na sanang mipatunayan, E mu king kekaming amanu, nune lakwas na king kekaming dapat. Amen. O Jesus Christ, our sovereign King, who is the world's salvation, all praise and homage do we bring, and thanks and adoration. Thy reign extend, O King benign, to every land and nation. For in thy kingdom, Lord divine, alone we find salvation. Pamidaun karing sablang Pilipino king banal nang pusung Jesus. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, a nung nu kapamilatan ning mapagligtas mung lugud, ding sablang bansa ning yatu mipanuanan la. Tanggapan mu ing pamidaun mi keka, karing kekaming sarili, at king pakamalan ming bansa, ngening aldo iti. Kapamilatan na niting pamagdaun, pagnasan mi antimong sikakatau, ing kahilingan antimong metung a bansa, ing pasalamatan da ka para karing kasalukuyan a grasyang tatanggapan mi, ban makagawa king kapaglarinan karing milabas ming keyalan katapatan, at aduan mi ing kekang saup king paintungul. Matapat keng pasalamat keka, para karing kalam a pigkalub mu karing kekaming memalen, para king legua na ning kekaming balen, ing maglapo pibandian ning kalikasan, ding kekaming ilug at dayat malat, ding kekaming kabundukan at tamnanan, ding minahan mi at tibagan, makapasubali kaming pasalamat para king malakristianung kasalpantayanan, a nung nu ikami, busal da ring bansa ning marayung aslagan, tatamasan mi king makapasubaling paralan, para king espiritu ning kalayan, a nung nu lalam ning mapaglingap nang mantel ning kekaming konstitusyun, ikwa ming mabie marangalan, makabage karing anak ning Dios, a lelangan na king sarili nang larawan at aske. Nung king milabas, e mi la pinsinan deting regalu, ngeni bubulalag mi karing sabla ing matula ming pamananggap king kekang sagradung pusu, ing panibatan ning sablang kalam. Pagnasan mi mu naman kapamilatan na niting makasampulung a pamibulalag ming panata, ing gawa keng kapaglarinan para karing kasalanan at kapanyalansangan da ring sablang tau at bansa a megawa laban king kayupayan ning Dios. Ding pangmaldan nang kasalanan ning kekaming balayan a sinugat king kekang sagradung pusu. Pusu nang Jesus a malumbe, pauli ring kekaming kasalanan, midadaun keng kapaglarinan keka, kapamilatan na ning bayung pamagsumikap, mibiebie marangal, malinis at tune pamibiebie makakristiano. Aduan mi ing kekang pamanantabe at kasaupan bilang metung a malayang bansa, ban apakibatan at adaun, adinan lunas ing e mabilang-bilang a problemang arapan na ning kekaming bansa ngening kasalukuyan. Saupan mu keng lumarin karing problema ning kakaluluan, mabule kabiayan, pamanalipan politikal, at keyalan hustisya king lipunan. Ginung Jesus, king espiritu na ning mapagpasalamat a pusu, katapatan at tune debosyun keka, ikaming Katoliko ning Pilipinas, a mitipun ngeni keti, king metung mung pusu at siwala, taimtim yang daraun pasibayu ing kekaming bansa king kekang sagradung pusu. Lingapan me lalu na ning kekang masikanan at matibe pamimingwa ing kekaming gubyernu, ing pakatakaran king pamanuru, ding sundalus ning kekaming bansa, king mamala, angin at danuman, at ding sablang magbante king kaligtasan ding memalen, king makasampulung a amanu ding anggang galame ning gubyernu, a ing karelang kasaupan, tutung kailangan para king panyulung na at kasaganan ning kekaming republika. Ipagkalam mu king balang metung at karing sabla ing sala, ing parating makakilala nung isanu ing matulid at ing sikanan lub gawa kaniti. Itanam mu karing kekeng pilubluban ing manatiling diwa ning katungkulan at metung a matibe pamanalig karing patakaran ning katapatan, hustisya, at ustung pamamaralan king pamanupad karing kautusan moral ning Dios. Pagnasan mi lang yampang keka king makapasubaling paralan ding kayanakan ning kekaming bansa, a nung nukenu makasalale ing paintungulan mi, ing miragdag sana ing pamangalang da karing sablang tatalan katungkulan, a nung nu alalu reti alang bansang manatili. Katataulian, tatagulaling mi la ring kekaming sarili, ding pusu mi at kaisipan, ding kekaming pamilya ampon tuknangan, king kekang sagradung pusu, ban keta ing balang metung, mikasimpatya yang mambag tapat a kasaupan at alang kaintrisan, king pamagsilbi king kapakanan ding sabla, ban ing kekaming bansa, kamtan na ing kapayapan at kasaganan, at tiwase pamakiugnayan karing sablang tau ning mabilug a sikluban. Ipaintulut mu king ing kekaming republika munlad ya at sumulung lalam ning kekang impluensya king ikakayap da ring misanib-sanib a bansa. King antimong metung a bansa, apakikuanan mi ing pamangalang ding sabla king pamanuki mi king patakaran a makakristianu, king diwa ning hustisya at pamanyapat mayap, a nung nu ing kekang pusu ya ing bukud panibatan. Pusu nang Jesus, kapamilatan da reting panalangin at kapangakuan, at king kapamilatan ning Indu ming kalinis-linisan, patrona ning Pilipinas, ike sanang Pilipinu, lalu mu ke sanang aluguran at manatiling banal kapilanman king panlalawe ning Ibpa mung atyu banua, at laganap sana ing kekang kayarian at hustisya karing sablang tau, para king ligaya ning Dios at para king kaligtasan, kapayapan at kaligayan ding sablang tau. Panalangin para king dangalan na ning Eukaristikung Ari. O Jesus, Ari ding sablang tau at sablang panaun, tanggapan mu ing kekeng pamamuri at pamanyamba, a nung nu ikami, meging kapatad mu king pamangayampun mitmung kababan yampang mi. Ika ing mabie tinape at titipang ibat banua, at babie-bie king yatu, kakatas-katasan a pari at biktima, king krus sinampun mu ing kekang sarili king alang anggang Ibpa, antimong metung a marayang sakripisyu ning kapamayaran para king kaligtasan ning mabilug a ketawan. Ngeni yampang mu ing kekang sarili aldo-aldo karing kekaming altar, karing gamat da ring kekaming pari. Ba meng itatag king balang pusu ing kekang kayarian ning katutuan at bie, ning kabanalan at grasya, ning hustisya, lugud at kapayapan. O Ari ning ligaya, datang na sa ing kayarian mu, magari ka king kekang tronu ning grasya. Karing pusu da ring anak, ban keta apapanatilian mi deng malinis ding maputing liryo ning keyalan male ning binyag. Magari ka karing pusu da ring kayanakan, ban keta dagul lang masanting a pamikakatawan at dalise. Mapanusig kaburian da ring kekatang pekakatawan king karelang pamilya at pipagaralan ampon king pisamban. Magari ka karing kekaming pibale-bale, ban ding pengari at anak mi, la ring kayapan king pamanupad da karing banal mung kautusan. Magari ka king kekaming bansa, ban ding sablang memalen king masalese pamiugnayan deng miayliwang grupung panlipunan. Panamdaman da ing ila, anak na la naman ning metung mung Ibpa karin banua. Meyaus ban makisaupan para king ikayap ding yatu. Matulang mabilang king kamemetungan a mistikung katawan, a nung nu ing kekatamung sakramento, ya ing agad maging simbulu at sibul ning alang kapupusan. Katataulian mag-ari ka, o Ari ding sablang ari, at Ginu ding sablang ginu. Karing sablang bansa keti king yatu, at aslagan mu kaisipan ding sablang mumugit karela, ban king saup da ring kekang alimbawa, gawa lang planu para king kayapan at king dewakan. O Jesus, atyu king sakramento king altar, ituru mu ring bansa ban magsilbi keka king mabilug a pusu, at abalu ra king ing pamagsilbi king Dios, mamanyakup ya, mananung ing kekang sakramento. O Jesus, maging sala ne ning kaisipan, sikanan ning kaburian, ligaya na ning pusu, maging kambilan de sana ring maina, tula ring magdusa, tinape ning kaligtasan karing magingalu, at para king sablang pangaku ning ligaya king pamaintungul. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luidia Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu si Claudia, lusuk king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, miayo tamu't migulisa, king Dios ostia kapurian. Limang dangkalan a banua, kiting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu taring gintung mina, ding banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luidia Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu si Claudia, lusuk king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, miayo tamu't migulisa, king Dios ostia kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayra na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin para king kapasalamatan da ring Knights of the Blessed Sacrament, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Renato David, Malu Webb, Mr. and Mrs. Carlos David, Amelu Bacani, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Maria Norin Mendoza, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Dominador Panlaki, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Luz Viminda Gamboa, Ronald Di Mailig, Melanie Tolentino, Edgar Tolentino, Nelson Tolentino, Joanne Tolentino, Joseph David, Ryan and Jesma Banting, Maricel Canda, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Mark Jethro Cunanan, Catalino and Ledilia Yumul, Jerry and Malu Mercado, Chito and Judith Butchu, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Romalind and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Ms. Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Mr. Eddie Balingit, Alicia Samia, Jethro Gintu, Mr. and Mrs. Julieta Valencia, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan, Mr. and Mrs. Anito Atienza, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin kapasalamatan king aldo dang kebaitan para king 60th birthday nang Juliet Achico, para king 50th birthday nang Maria Lourdes Patduev, para king 46th birthday nang Ronald Ocampo, at king aldo dang kebaitan di Amelia Di Mabuyo at Zane Adam Patawaran. Para king quick recovery da ri Francisca Lampa, Susan Pamintuan, Alray Louis Pineda, Leslie Pineda, at Araceli Lampa. Para king complete healing nang Angela Mangiliman, Irene Guevara. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Isabel at Emiliana, para king 90th death anniversary nang Jeronimo Senior, para king death anniversary nang Milagros, para king 40 days nang Nemerita, para king kaladua da di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Roberto, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Pepito, Tatang Mau, Mary Ann, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Emiliano, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Francisco, Teresita, Nicolasa, Moises, Nancy, Antonio, Victorino Senior, Maria, Jesus, Herminia, Alberto, Leonor, Mirna, Roland, Faustino, Rodolfo, Marina, Avelino, Ursula, Roberto, Soledad, Valentino, Marian, Emiliana, Lucita Dean, Eufemia, Irma, Encarnacion, Elpidio, Francisca, Jeronimo Junior, Rolando, Jose, Corazon, Pio, Pedro, Teodorico, Danilo, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad nang Kristong Ari ning meto sikluban. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, king pamitipun tamu kaniting kapagmasusyan ning banal a misa, kekatamu yang parangalan ing Kristong Hari kaniting keyang solemnidad. I Kristo yang pagnasan tang magari karing kekatang pusu, pamilya, at king mabilug a yatu. At aduan tamu king sana yang mantabe karing balang takbang ning bie tamu. Ya ing tutung ari, pablasang tituanan na ing keyang pangayari. Itamu man sana makiagum king pangayari nang Kristo, tutuanan tala ring balang katungkulan mipagkalub kekatamu lakwas na ing kayausan bilang Kristiano. Ba tangan pu ngening karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Makiabe ta pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo, ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kaagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpang lubus masikanan, Dios ning lugud, binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan painturu king bie. Mitmung ningning king ligaya anting Ari ning anggang lelangan. Ibuklat mo ring pusu mi, itimawa ming meto yatu, ban magsayaya king kapayapan na, ban ligaya king keyang hustisya at mibiebie king lugud na. Tipunan me ing meto ketawan kang Jesucristong kekang Anak, a ing kayarian a makayagum ya keka at king Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kaniting pamanakit a ikit ku king kekaban bengi, ikit ke ing metung a kalupa ning anak ning tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga. Minta ya ketang mabibie kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang upaya, dangalan at kayarian, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan, manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na, e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu mimalan yang sikanan, migbabat yang upaya. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e maugun. Ing trono mu, o Ginu, matatag ya, manibat na kanitang minuna, at ika atin na ka bayu pa migmula ing sabla. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan sidsad ya king kabanalan kapilan man. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. I Jesucristo ya ing tapat a saksi, ing pekamumunang dili karing sinubling mebie, at pekapun da ring ari keti king yatu. Kaluguran na katamu, at king keyang kamatayan, timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katang lahi ra ding ari at saserdote ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Kang Jesucristo, uli nita, miyabie ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Iya ing daratang babo ring biga, akit de ring sabla, pati na retang tinandus keya. Kumiyak la ring sablang bansa ning yatu, uli na ning depat da keya. Iti iya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian nang David a ibpa tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ika ing ari ding Judio? Nganang kinutang Pilato keya. Mekibat ya i Jesus, Ibat keka iti, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku? Judio ku wari? Nganang kinutang Pilato. Ding sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring saserdote, dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu? Pekibat nang Jesus, E ya para keting yatu ing kakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, ding kakung talasuyu makilaban la ban e ku miyabie karing Judio. Dapot ing kakung kayarian e ya king yatung iti. Ing buri mung sabian, nganang Pilato, metung ka pin ari. Mekibat ya i Jesus, Ika ing sasabing ari ku. Iti ya ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang makapanig king katutuan. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Ari! Yan, yan pu ing kekatamung kapagmasusyan ngening solemnidad na ning Kristong Hari. Hari, maralas ku pung sasabian, bala nang fiesta yata ini. Gone were the days. Ala no pu deng hari. Aku pu, mipalad na ku, ngaku na kekayu, mekapamasyal karin pu king Europa, at mapilan kareng palasyu, pintalan mi la. Ay kasanting a palasyu. Akit mu pu, nanu la ngeni, museo na la mu. Detang karelang ginamit, detang imalan da, itang trono, akit me karin, itang lekara na ning ari, pero potang kutnan mu la, nukarin la ring hari ampong reyna, ala na. Daig tala. Keti Pilipinas, atin pang hari ampong reyna. Ninu ren? E wari pu potang keng dalan, alsut yang alsut. Barumbadu ya keng pamagmanehu na. Nung nukarin-nukarin ya mangaparas, nanung sabian tamu? Hi! Magari-ari ne man keng dalan ini, nga tamu. Hari ng kalsada, ngara. Apa kekatamu atin pang hari ne pu. Makanyan mu naman pu, neng kai potang atin tang kayabe, kaluguran, kaopisina, potang datang ya, ay, Diyos ko, dirim lang bigla, yang mipapawas ka, marimla pa mu rin, ne pu. Bakit? Hari ng kayabangan, ngana. Sung datang ne, biglang dirim la, balamu air condition ya naman, balamu electric fan yang masikan, ne pu, king kayanginan ya pin, hari ng kayabangan. Atin pa pu, hari ng katakawan. Nya, sasalikut ku ne pu, hari ng katakawan, ngana. Potang akakit me pa mu ing anak, mibait ya, makipangan ne. Binyag, makipangan ya. Birthday, makipangan ya. Kasal ya, makipangan ya. Mete ya, makipangan ya pa mu rin. Hari ning katakawan, e gana-ganang tau, e gana-ganang pamangan. O ita, balu nang puntalan. Alang marok a tinape kaya. Hari ng katakawan. Ayli-ayli ko ken. Ikayu man kayu, atin kong kilalang hari ampong reyna e. Pota pung kaybat nang meugto, siguru kaybat-ibat da ring aliwa kekayu kanyan. Lukluk la kareng karelang trono. Iladlad do ring karelang pamepe. Sotang bastos, ngana. Haring oros, ngana. Reyna na ning kwaho, o kaya hari na ning tongking, ngana. Hari ning pusuydos, ngana. Atin pung bayu ngeni, hari ning talpakan, ngana. Bala nang ating maragul a TV, atsu ya. O yan, hari ning talpakan. Kaluguran kung kapatad, o reni ring expressions tamu. Pero nanu wari buri nang sabian? Potang misna ne, potang labis-labis na, potang sobra-sobra na ing kayungyungan na king bage nga iti, ausan tayang hari, ne pu. Pero e taya kian gagamitan ing hari. Pota pung dapitan na kaning metung a anak, "Ma, tang," o kaya, "Lolo, lola," ngana, "Magkwentu ka." Ika naman mu, manimbentu kang kwentu. Ala kang balung ikwentu e. Nya pin nanung mumuna mung sabian kabang mimisip ka? "Ating metung a yari," nga mu. At kaybat pu, isundu mu na ing kwentu, gawa na kang istorya. Ngaku pin pu kekayu last week, nung atandanan ye, itang Pinoy maburi tamu pu keng happy ending. Feel good stories nga tamu. Makanyan la ring gagawan tang istorya. Nya king kekatamung pamagkwentu, ing hari ngeni, maganaka ya. Ing hari ngeni, mapamye ya. Ing hari ngeni, makatarungan ya. Ing hari ngeni, malugud ya keng kapayapan. Ing hari ngeni, munye yang kanawan, ne pu. This is the true king, o ining tutung hari. Kaluguran kung kapatad, e la mu pu fairy tale. Kasi tutu ya ining haring ayni. Ya pin ing pangayari nang Kristo. Labis-labis, sobra-sobra ing keyang pakamal. Inya pin, akit mu karin king mismung bie na, king ya, hari ne ning lugud, hari ne ning kapayapan, hari ne ning katarungan. Anya pin pu ngana kening ebanghelyo, pilit lang mipangutang Pilato at e la maibug mikaintindi, e na intindian Pilato, "Ari ka kanu?" ngana. Nang sinabi na, "Ing kayarian ku e ya keti king yatu." Sabi na, "E ya hari, kaybat atin yang kayarian," nganang Pilato. "Ing buri mung sabian, hari ka pin," ngana. Nang pekibat nang Pilato, ay, nang Ginu, "Ay, kasi sinabi kanyan," ngana. Malugulu ne kaisipan ni Pilato ne pu, "Oyni ing sangkan nung bakit mibait ko," ngana. "Ban munye patutu king katutuan." Kasakit na, munye patutu king katutuan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing pangayari nang Kristo. Tututu ya, anya pin tutu yang hari. Sayang pu, makasakyan ne ketang kekatamung pag-motorcade, itang image na ning Christ the King. Ini pu medyu makatalakad ne, pero akit yu, makagani ya pa mu ring masanting. Makakorona yang gigintu, bulakan. Akit me pu, nang kasanting ing keyang piblas. Keta pung atyu keng kilwal, siguru ikit ye, bayu ko lugud pisamban, makalukluk ya king maringal a trono. O yan ing pangayari nang Kristo, well, oyni ing kekatamung buring akit kaya anting hari. Pero the real kingship of Christ, ing tutung pangayari nang Kristo, oyta, ing trono na. Ing krus, uling ken ne tituanan ing pangayari na. Uling kanita ya tinutu king misyun pigkalub na ning Ibpa kaya. Oyta ing pangatutu nang hari, king kapamilatan na nining trono ning krus a ini kanini na pisyag ing keyang maragul a lugud kekatamu. Tutu ya king lugud na, tutu ya king pakalulu na, tutu ya king masabal na bang iligtas, ikabus na katamu. O yan ing pangatutu nang Kristo king keyang pangahari. Anya, kaluguran kung kapatad, oyni ing kikilalanan tamu ngening kafiesta na, i Kristo tutu yang ari, uling tinutu ya king misyun na. Itamu pu, royal blood tamu. Paniwalan yu ita? Paniwalan mu ita? Royal blood tamu. Siguru pu, nandin meminyag ku, ikit yu, kareng kekayung inattend nang binyag. Ating part karin ing pari lanyan ne ing anak keng laru. At nang sabian na, maging kayanib na kang Kristo anting hari, pari, at propeta. Makianib tamu king pangayari nang Kristo. Anya atin ta pung kanta keng Kapampangan, "Bale na pari, bale na." Sintonado ko pa mu. Ali, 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 ali. Bibiru ku mu. Balen a hari. Itamu ita. Ing balayan ning Dios a makiagum king pangayari nang Kristo. Anya sukat tamu mu namang makianib ketang pangahari na. Nanu ing pangayari na? Tutu yang hari uling tututu ya anting hari. Itamu. Nanu ing katutuan tatalnan tamu? Nanu ing maging patutu kekatamu? Masakit ya pung bagya, lalu na pu ngening kasalukuyan a panaun, a laganap ing kalaraman. Ale? Buklat mya mu pu ing kekang social media account. Ay, Diyos ko, karakal kiyan. Nanu la reng akit mu? Fake news, ngara. Atin na pung ausan dang news a inimbentu mu, ngana. Atin pung deng aliwa buri reng baliktaran ing istorya na ning metung a bansa o king Pilipinas. Buri reng iretokian ne pu, buri reng i-distort, siran ing dating katutuan. Ay, makatakut pu, ale? O yan ing karanasan tamu. Nya nung e ka pu biasang lumawe king nanu ing tutu, nung nanu ing pamalalakaran king katutuan, apo ta mipatuki ka ken. Mipatuki ka keng fake news. Mipatuki ka king invented news. E ya magari keka i Kristo. Kasi ala yu ken, kalaraman yan. Ing katutuan karin ya pu mabibie i Kristo. Nanu pa, e mu pu keng social media. Ginu ku, karakal da reng marites. Balu yu pu reng marites? Ay, Ginu ku. Mare, nanung latest ngana? Anya marites yan, ne pu. Meg-evolve ne pu, atin na namang Maribel, atin na namang Maricel, ne pu. Mialiwa no pu ren. Pero nanu ing buri nang sabian? Indredus. Tsismis. Agyang yan, sali-salita, gawang salita mu. Kaluguran kung kapatad, aliwa yan ing katutuan. Anya nung mabibie ka keng indredus, mabibie ka keng tsismis, ing bie mu marites ya, aro Ginu ku, pota e magari keka i Kristo. Potang magari ya i Kristo keka, ing buri mung sabian, Ginu, sakupan mu ku. Agyu ta sabian ta, Ginu, sakupan mu ku. Masakit yang bagya. Kasi sung sinakup na ka ning Apung Ginu, keta na kang tutu, ne pu. At sung pepasakup ka keng Apung Ginu, yan ang malyari buri keka. Kasi pu atin tang ausan keng Kapampangan, ay, taung yan, ari ne ing balat na. Nang buri sabian, ari ne ing balat na. Nung nanu buri na gawa na, nung nanu ing trip na, yang kayang tukyan. Ari ne ing balat na, kimut ya, potang bisa yang kimut. Ale? E ka tune makasakup kang Kristo kasi ikang magari keng sarili mu. Ing kayadwanan na ning Apung Ginu ngeni, tutu. Tutu ing pamagari mu. Tutu ing tututuanan mu ing katungkulan mipagkalub keka. Kaluguran kung kapatad, o ini ing bibiayan tamu. Lawen ta la pu, karen nang pengari halimbawa, ot magpakasakit kayu, ot magsakripisyu kayu, ot magpapakapagal kayu king pamagobra at pamanintunan, kasi tututu kayu keng misyun yu kareng anak yu. Ta sanang adinan yung masanting a bie, adinan yung masanting a kinabukasan. Pero atin pa migit kaniti, kareng miasawa halimbawa, tututuanan mu retang pangaku mu anyang kasal. O ita ing importante. Kanita me pu akit nung tutu yang pasakup kang Kristo at magari ya i Kristo kaya. Anak ka, estudyante ka, e mu sabian, e pa magari i Kristo kaku, ali, magari ne. Pasakup ka kaya. Agyu mung tutuanan ing pamagaral mu. Agyu mung tutuanan ing pamamintu mu at respetu mu kareng kekang pengari, kareng makatua. O ita ing tututung Kristiano. O ita ing tututu king pangayari nang Kristo. Metung kang talapagobra, tututu ka keng obra mu, king kekang kasuyuan para kareng aliwa, kanita ka mu tune hari. Bisa kang magsilbi keng bansa o keng balen, lawen ta lang masalese, tututu la. Potang kebit mu karin, tutu lang lider, tutu lang talapamie masanting bie kareng tau. O yan ing kekatamung kikilalanan. Kaluguran kung kapatad, o ini ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu, ing tatangalan tamung Kristong Hari. Tutu yang hari. Bakit? Tinutu ya king kaburian na ning Ibpa. Itamu nga kekayu, royal blood tamu ngan, uling makiagum tamu king pangayari nang Kristo. Pasakup tamu kaya. Tutuanan taya ing bie Kristiano, at kanita tamu mu kagum nang Kristong tune hari, tutu tamu mu naman king pangabalen a yari. Amen. Talakad ta pu, idalit taya ing kekatang kasalpantayanan. Manalangin tamu kang Kristong kekatang Ari, ban mamahala ya karing sablang tau, kapamilatan ning upaya ning keyang lugud. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a malayang balayan, para karing pamuntuk ding bansa a magdalang lugud at katimawan, at para karetang maging sangkan king pangawala na niti. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ding mikakapatad, para king maglualu king matulid ding aliwa, at para king maglualu king bukud mung karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ding talapatutu, para karing Kristianong mabibie king karelang kasalpantayanan, at para karing pabustan dang mate ing karelang kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ning katutuan, para karetang ding amanu ra't dapat malyaring panaligan, at para karing magtaksil keka at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a susuyung balayan, para king metung at metung, at para karetang maglakbe king sarili rang maimut a dalan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ning kapanayan, para karing anggang magkapilit magobra para king sablang mayap, at para karing sinuku na pauli ning keyalan dang pag-asa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Tanggapan na sa ning Ginu ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu mi't Ari, kayabe mu, kakargan mi ing pusan ding kapatad mi. Maging mayan sana ing timbang na, uling iti metung yang pusan ning lugud. Bustan mung maging sikanan da ka, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, daraun mi ya keka iting sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing meto ketawan. Pagdala ne sanang pamisanmetung at kapayapan ing yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu ring sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala keya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapagugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king meto yatu. King keyang pamagari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan kakanta. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Nia iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa, i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus tamu pu king magari ne sana ing Dios kekatamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Magkatatangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na ka ngan sana king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub me kekami Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king keyang ebanghelyu, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday pung pasibayu, ing kekatamung second collection para ya pu king Archdiocese. Ing pung beneficiary tamu for this month of November, yapin pu ing Bible Ministry, ne pu. 30% munta ya pu king national, 30% munta ya pu king regional, at ing 40% pu yang miras kekatamu. So, pantaya pu kasi pu ing kekatamung head na ning Bible keti king Archdiocese, yapin i Father Jess, ing dati tamu pung parish priest. So, pantaya pu, liring deni reng maging pondo na kanyan for his commission, Bible commission. At pasalamat ku pung maragul kekayu ngan a minantabe keni pung kekatamung Christ the King celebration magumpisa nanding abak. At dinan tala pung special mention deng egana-ganang mekiagum ketang Triduum Masses, magumpisa kareng lectors and commentators, kambe ra reng aliwang organizations, kaybat pu reng kekatamung Knights of the Blessed Sacrament, dakal pung dakal a salamat. Nung apansinan yu pu, aliwa ya kislap itang paninsensu nandin, ne pu. Yapin pu ren ding karelang atangka, asali, anya pung sinali kayung palaspas karela. Atatandanan yu pa? Opo. Oy. Itang palaspas a seli yu pu, yapin pu reta, meka adwa no pu, ita pu kasing ginamit ta ngeni pang special occasion ya mu, ita pung metung yang pagaldo-aldo, seli de pung bayu. Atin pa pu kanyan detang kandileru, ilang tutuki rang maging project kanyan. Kaybat pu anyang Sabadu ren pung apostolado ning panalangin, dakal pung dakal a salamat. At ngeni pu, ing aldo kapiestan, ing kapagalan, ampo pa pu ing pamaksan metung da ring EMDC, kekatamu pung kaging kayantabe kanyan pota keng motorcade. Bali pu, skip ta ne ing orasyun, total dinan pasta na keng oras. Kaybat na pu nini kanyan yapin pu ing benediction, at kaybat pu, detang magdalang Christ the King images. Magtas no mu pung gamat, detang magdalang Christ the King, e naman magdala, ne pu. Atlu la mu ata, ala na pu, ala na. So, after the Mass pu, lapitan yu na ku kening arap. Nung kayabe yu pu reng familia yu, abe-abe ko pung bendisyunan da kayu, at i-renew tala ding kekayung enthronement kareng kekayung Christ the King. Siklaud ta pu. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sed attritui, praestet fides supplimentum sensuum defectui genitori genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis dies. Omne delectamentum in hese habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuiquesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Kaybat na pu nini, apin na pu ing motorcade, nung dumalan ya pu ketang banda yu, sibayu panabilin, e ko pu lulual, e ko pu tutuki. Bendisyunan mi la pu nung atin lang makalawal, Christ the King, karen pung mismung barkun yu. Nung malyari, manyilangi kayung kandila kareng kekayung dalanan. Talakad ta pu, ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Luid ya i Jesus ing Ari ning meto sikluban. Luid ya i Jesus ing Ari ning meto sikluban. Palakpakan taya pu ing Kristong Ari. Lukluk ko pa pu, muna lang lumual detang keng kilwal.